nilitum da yang rong parong da disobay hawa lo nilitum kidok kisung alam sini liki chetanji adhe ke nilitum ke langka nilitum han ke non BJP sarkar sami lang sami nilitum han non kuan sami ave lapian me sitami nilitum han non kuan sami nang le lapian nilitum lang sami kijun sung pik athema nilitum lang tu wang wang si nilitum kijun anu wang si chai nong thak sami nang kachi tut pi la puson si nilitum kachi chak nang lo la si nilitum non ke la BJP sarkar phan ke nilitum ke bhut ke jom jelo ka do thulang nilitum marong ke dam ke wang sami sung pik athema ote min road pem ta hello pik lang athe nilitum gari motor sitami ave mi sitami non puan sami nilitum han ke line sami nang pipe lang papian nilitum uruna dois kami long nun de la pian job kala nat sitami nilitum long nun de lang non puan sami la sini nilitum ke ning ti pung pe ning ti ti pen la nilitum non ke la BJP sarkar la phan ke nilitum jog amasi jog de la pian nilitum rong isi sami nilitum vote ma pipe lo sami nilitum long de dang non puan sitami nilitum da yang rong parong da disobay hawa lo nilitum kidok kisung alam sini liki chetanji adhe ke nilitum ke langka nilitum han ke non BJP sarkar sami lang sami nilitum han non kuan sami ave lapian me sitami nilitum han non kuan sami nang le lapian nilitum lang sami kijun sung pik athema nilitum lang tu wang wang si nilitum kijun anu wang si chai nong thak sami nang kachi tut pi la puson si nilitum kachi chak nang lo la si nilitum non ke la BJP sarkar phan ke nilitum ke bhut ke jom jelo ka do thulang nilitum marong ke dam ke wang sami sung pik athema ote min road pem ta hello pik lang athe nilitum gari motor sitami ave mi sitami non puan sami nilitum han ke line sami nang pipe lang papian nilitum uruna dois kami long nun de la pian job kala nat sitami nilitum long nun de lang non puan sami la sini nilitum ke ning ti pung pe ning ti ti pen la nilitum non ke la BJP sarkar la phan ke nilitum jog amasi jog de la pian nilitum rong isi sami nilitum vote ma pipe lo sami nilitum long de dang non puan sitami delivery keso ponon keso kun ponon kiche pon sami peju ja bang sini litum kiche pon na rong isi cherap po la poson sini litum peju ja bonai po la si par phang pon si an si ha da hospital an sami nilitum kiche pon nang bukulia an hello pek lang la si nilitum han nona sarkar ke do boma sarkar sami nilitum han nang lang kon pe la pian nilitum adim ke wang ma si wang ve la si mi sitami nang le la si nang non ke nilitum ning ki ti pe ning ki pung pe nilitum ke BJP sarkar phan ke pi ma si pi pe lo vote ma jok je lo Fransi disebay hawar nilitum dak ni hang par langsui ladak seme pai seme tinggi seme holo lasi ni pudai bang ke non kedobom itu along constituency mortis morsing tiso alangli seme ini tu mafan angkelang mate angkerabji phan seme alangli seme itu phan ave lasi non nitum la MP election mate itum la driver mate inglong so la so development nitum makinang ji mate sar jaiga thar alangli nitum phan nangwan PG lasi labang so nitum karbi anglong mate la inglong so rat an nitum labang so non atokano nitum la development mate labang so kilong ji phan nitum phanang ke claim PG phan alangli sa jaiga thar ajab bulposi nilitum la dak ni hang par pen seme la disubay aso arong la pen kadu gabe tokonu gado arong seme labang so nilitum mate along le phelang seme ke sidulong thibji phan la kadu gabe seme nitum ke la nitum
inglong so parman kitur sar jaga thar alang lipansi itum ke ceradu ipu besi ilam ke kita nikau kada